Tracteur tie ya masin li ki bi da o bi kpaa po. O pia tuona tayo la nin tie bi kpaa po mi darin po le mi turin po. Ama la masin li o duŋi paali bonkian la ki li po kedi ki li han tin tuodi ki Yakubu boŋ han la, lan ya ka ti ba ya biandi ligi bonkian la o kumi po. Ya vidéo n tieni ni, yi ba le ya sambira ki yi ba hoadi ki fidi ki kubi yi masin ko kaali, la nin tie dari kuli kubi ma, le yooni yooni kubi ma. Yɔ ba ŋmagadi tracteur yin ya kiri cua, o ba lɔgadi lɔgadi ki diidi. O ya hɔgidi capot yeni, o ba diidi moteur yin kani ki le mi kpambi mi nyimi ya pala n nya nan kani ki o ba biini. Li pia mo ki o n ba tie nan kan graisse la nin tie rotule ya bin ye puodi po yeni. Li po kedi ki li ŋa ŋɔ yin tuodi ki faam faam ki le nan kan kuli ki han wɔn tieni. Nani liigi taana ya bin ye colonne de direction ni, pédale de frein, pédale d'embrayage. Yaali kuli ŋani ki ba graisse li tuon li nan kiri. Yaali n ba hɔri tie wɔn diidi mi nyima, le mi kpama ya dagidi, wɔn dagini dagini. O ba jali ki diidi diidi o courroie mo ko. Li ya puodi, o ba le bol yua n tie mi wagi mi n se nan kan yeni. Li pia mo ko bol décanteur gasoil le mi nyim po. O ba diidi lan kuli ki le mi nyim ya kua. Li ya tie ki li tuo o ji ba do ki fiini yaali n tie o masin li. O ba ŋmagadi clé yeni, nani o ba fiini, ama o kan fiini, o ba le ya bin tie ne ki bi co co. O ya diidi sɔ ki bi co li nuŋa, lan wani o ji ba fidi ki ŋmagadi nani o ba fiini. Mi fiini mi po, o da ba kiri ki ŋmagadi waa mo, ki nan yuandi ki ŋmagadi ki ji fiini. Ama o ba tuodi ki le, li ya tie ki o ye point mort. Ki le mo ko, li ya tie ki masin le n pia ceinture de sécurité, o ba fidi ki tieni, li ya ye mo lan mo ko o ba fidi fiini ki gedi o kuani po bi kpaa po. Tracteur n ba yabi ki pia yaali n tie kadi ni n ba bi kubidi po, yaali n tie da yen li kubidi le yogoni bonkian li kubi po. O ba fidi mo ko ki ŋmagadi yaali n tie compteur yin kani ki guani point 0. Ki fidi ki bandi da yen li kuli wɔn cuoni ya ban li n da mama. Yen ya ka mo o ba fidi ko ki diani yaali n tie kadi ni yeni ni. Wɔn ba gedi ki li yaali n tie kilométrage yin ye nan kani. Li ba todi, li ya ban juadi wɔn bandi wɔn tien yaali yen tun li ni. Mɔla ti ji ba le yaali n tie tracteur kubi ma yogoni yogoni. Yaali n tie yɔ dɔribi ti yen, la nin tie yɔ ŋmagadi tracteur yen n ba fidi ki hɔri ya sambira, li tie kali wɔn tie na nia ki hɔri tracteur yen ni kubidi tiri. Li pia yaali n tie mi ko mi po ti bɔari li caga caga ye. Li pia 50 heures, la nin tie lɛri 50. Li pia heure 200. Li pia mo ko 400 heures, la nin tie 400, ki pia mo ko 800 heures, la nin tie heure 400, mi ban joodi mi tie heure 1200 ya kubi ma. Yaali n tie heure 50 ya kubi ma, lan wɔn ti ba fidi yedi li tie semaine ni kuli. O ya tuni dari kuli dana heure 10, dana musi li tie heure n bi 50. Lan wani li bua yedi ki yaali n tie heure 50 yen kubi mi po, dari kuli o ba tieni la kubi mi wani, o ba diidi diidi yaali n tie mi kpama, ki luodi mo ko yaali n tie colonne dépoussiéreur, bol décanteur d'huile, ki piri piri. Li ya sɔ ki huile filtre à air ye li kani, o ba ŋmagadi ki diidi, li ya tie ki mi wagi mi kua, o ba diidi mo ko colonne ni, li ya jɔgini wɔn piri piri ŋambi. O ba nyami mi kpama ki tieni ki tiagu ni, ki nyani yaali n tie mi wagi ma. O ya tien yeni, li ya puodi, a ba gbiin bol yen mi kpama, ki gua ki tago ki cɔgini. Li ya tie ki o ba ci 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 ciri ki fiini tracteur yeni, li tie ti ladi kali wɔn tieni vidange huile moteur kelima. Tracteur da ba ciri o tuon li. Li ba sɔ ki huile moteur yen pia ti jɔgindi. Lan wɔn li tie ti ladi wɔn tien la vidange o. O ya ba tien vidange yeni, o ba lebidi mo ko filtre à huile. O ba tien mo ko huile de transmission ya vidange o. Huile hydraulique n kani, lan kan wani, o ba luodi ki nyani tamis yeni, ki piri piri filtre yeni, ki gua tieni. Yaali n tie ya tracteur n ba, ki bi pia filtre à air à cartouche sèche. Lan kan wani li tie wɔn luodi bi beyo ki nyani cartouche yeni ki pie piebi o, ki pie piebi cartouche yeni tugum po. Maam ki mi wagi mi kuli ba nya wɔn gua ki tieni o, o kaanu nan la naani maam. Lan wɔn tin ba fidi yedi yaala, heure 50 ya kubi ma n yeni. Yaali n tie heure 200 kuli kubi mi po, yɔ ŋmagadi tracteur yen ba gua ki tieni, wɔn bi tien yaala heure 50 yen po, ama Wan ba pugin yaali tie ke o ba tien vidange huile moteur. Ke go leru mo ko huile a ben yen. Li ba sua ko pipiri hamba hamba. Li ya puoli, yaali n tie ko bi na ya kom yeni. O ya tien vidange taari mi lie kuli. Li ba dagin len ko bi na ya vidange tien me. Yaali n tie ko bi na ya kom yen kani, yua ŋmaari yeni ba gua tieni wan bi tien ya kom ma, heure ko bi lie yeni. Ama yaali n ba pugin tie ke o ba lebiri, yaali n tie filtre à carburant. O ba lebiri mo ko filtre à huile moteur. O ba piripiri ke hambi filtre d'élevage hydraulique. Yaali n tie heure ko bi ni ya kom kani. Yua ŋmaari tracteur ba gua ke tieni wan bi tien ya kobiri heure ko bi na po. Ama yaali n ba pugin tie ke o ba ñani ya kpamin ye huile de pont yeni ni. Ke o ba pugin mo ko yaali n tie huile de relevage hydraulique. Li ya sua ko o pia mécanicien. Bi ba diiri yaali n tie soupape ni, ke diiri jauge n ba. Yaali n tie heure ko bi ni yen kom kani. O ba leru mo ko ya ñimin ye li kani ke tori ke kuugidi li ma sini. Lan wan li bua yedi ke li yen yabi ke pundi bin mun le. Lan yogini o ba fidi ke ñan mo ko ya gasoil lon ye réservoir yen kuli ni ke piripiri hambi. Yaali n diba n tie heure tulin ko bi luobi ya kom kani. Li tie ti lari, yua ŋmaari tracteur yeni yini mécanicien yua pian ban bon han la. O ba diiri yaali n tie soupape m kuli. Ke diiri yaali n bua diiri m kuli. Ke le mo ko li ya tie ke tracteur yen pio gban mani ke ba fidi ke suagini o tuona nani la nani ma. Yaali n ko tie mo ko tulin ko bi luobi ya kom yen kani. Yua ŋmaari tracteur yeni, o ba gua ke tieni yaali n tie heure ko bi ni ya kom, lan n tie vidange n ba, ke lebiri filtre n ba, ke piripiri huuri radiateur len réservoir. Yaali n go ba pugin mo ko o ba teni ban diiri yaali n tie injecteur n be ni n cuo mama. Li pia yua pia li ban ma, o ba la bani. Yen ba kubi yaali tie ke la vidange m kuli ti ba tien ba la yogini o ke mi kpam da yua, kelima li bua yedi ke li hani ti n tien ya yogini o ke li ma sini li tuoni, ti ba fidi ke fiini o ke tongi, bii ya yogini o ke ti koni ke gbeni ke o da tuoni. A tuona ya gbeni, o ba kua ye, ke luori yaali n tie li kpacien yua ye ti yi po yeni, ke ba ke tiagu, ke tegini ke ga mi kpama. Maam ke li kan juagini o kaanu, o ba ga mi kpami, ke cedi lan condi hali ke ban gben can. Wan luori li kpa gbeŋiri yua ye tampori po yeni, li ba tori lan jiiri ŋama. Li ya ban gbeni, wan gua ke tien li kpa gbeŋiri yeni, ke siegi siegi ŋama, ke ji yuandi, ke tien mi kpa pamma. Ama yin ya faami ke yaali n tie la kpama tien mi po, yi ba liŋi nan kan ke ke tiŋi dada ye. Lan n tie mi kpam n ta ke se nan kan yeni n da kuani mi turumin ni. Ama ti n da jaligi ke toŋi bii ka, ti ya tien mi kpa pamma ti ba juuni. Maam mi kpami n tiŋi boŋan la, ke jiiri ti nan ji yuandi, ke biigi ke le li ya tie ke li dagiri ŋama. Masin len duŋi tari paa, ke li go pia mi turum bon cien la, li han ti n tuori kobi ke da ti ba bon lori ka biari la. Lan n cedi ke li han yua kuli han ba ke huari ban pun ya tundi masin len kom po. Ke nan fidi ke kobi yi tracteur boŋan la, ya tieri mani ya gasoil len ya kpamin han ke li dagiri.